Jo, Alex Hein hei vun videogames.lu an ech sinn hei mam mengem Brudder den so eppes. What? Ja, ech sinn net och vu VGLU, jo. Ma ja. Äh, dee gesitt der elo normalerweis net, gesitt just mech, ne? Ma mir sinn elo hei fir äh, e klengen, e klenge Breakdown vun engem Video ze maachen, wou mär an der leschter ganz oft gekuckt an wou der Fighting Community sécherlech kann interessant sinn. Dat ass nämlech de King of Fighters 15 Gamescom Trailer, dat heescht dee groussen vu 4 Minutten. Ech mengen ech hunn dee sou oft gekuckt, ech wollt einfach e klenge Breakdown maachen, fir ze kucken, voilà, op wat freet sech d'Lëtzebuerger FGC an voilà. Dat heescht mir ginn einfach all Segment eng Kéier duerch, soe wat mir dovunner halen, wat mer gutt fannen, wat mer schlecht fannen, ne. All that good shit. Fir ze weisen, vläicht fir Leit déi elo vläicht interesséiert si fir bei eis matzemaachen, datt mer deen dote Game kënne be Jo, Leit déi soen, oh ech hu gesinn King of Fighters, äh, Fighting Community. Jo, fir e bëssen ze erklären, wat leeft. Voilà, fir e bëssen ze, e bëssen ze weisen, ne, show the love. Voilà, dofir, may contain content inappropriate for children, dat heescht Kanner kucken et ewech, ne. Ähm, da fänke mer elo einfach un. Äh, mir kucken de ganzen Trailer net äh, an engem Coup, mä wann een de Trailer a Rou wëll kucken, deen ass an der Description, ne. Mä mir ginn einfach, mir, mir pausen einfach dotëschent an dann. Gëtt mer eis Meenungen dozou. Ech fänke mol un. Ass tatsächlech SNK, ja. Huet d'Maus do ewech. Shatter all expectations. Voilà. Hei gesi mer schonn zwee nei Charakteren. Ja. Also virdrun déi do. An dann hei do stiléiert aus, ja. Voilà. Äh, ech hunn ëmmer gär, wann King of Fighters nei Charaktere mécht, déi sinn ëmmer stiléiert. Bon, ech sinn net esou Fan vun äh, äh, deem mat der Mask, mat der Kap, äh, ass e bëssen äh, vill hip fir Well s du al bass, fänk un al ze ginn. Äh, mee dat ass awer bestëmmt en, en Outfit, wou e bëssen déi jonk ass, ne. Par contre, déi Déi Fra hei mam Brëll gefält mer gelos. Dat gesäit bëssen sou aus wéi Kukri am 14. Déi héchstwahrscheinlech kann ech mer virstellen, dass dat ähnlech Powers huet wéi heen oder sou. Dat sou stellen ech mer dat mol vir. Gi mer no e bësse méi an e bësse méi an d'Detail, mee am grousse Ganzen gefale mer déi zwee. Dat do ass mega. Ja do ass déi Leit déi Koch-Fans sinn schonn säit säit Oldschool laangem. Koch, Oldschool Koch baby. Ech mé. KOF 15! Fifteen! An d'Lidd Badabababa ey. Säi Protagonist. 39 fighters get in the ring! Are you ready? Mir gesinn hei 39 Metal, gëtt et vill méi? Mir gesinn et herno méi spéit. Ja, ech, ech wollt elo Pause no kuerz. 39 Charakteren äh, kléngt e bësse wéineg. Fir KOF. Äh, fir, fir KOF, well ee geduet hat, vill Leit hate gesot, jo, et wäert mat 60 kommen, well KOF 14 hat 50 Charakteren. Äh, mee et ass awer vill. Also ech ka mer virstellen, Fir Newcomers, déi net all Charakter kennen, déi net wësse wéi KOF sech spillt, sinn 39 Charakter scho genuch. Also si mussen och nach de Matchup kennen an alles. Och wann KOF net esou e Matchup-heavy Game ass wéi vläit Street Fighter oder Guilty Gear, ne? Mee ech fannen, et ass eng ok Unzuel. Ok. Am grousse Ganze jo, dat well mir e bëssen ze vill greedy sinn, mengen ech, dofir wëlle mer méi. Ja, ja voilà. Mee Herno kommen nach aner Saachen, da gesi mer dann herno. Kakattekui, ey. Characters that define the series. Labubu. Fan favorites return from the grave. Characters key to the unfolding events. Hu mer nach e bësse bessere Glimpse gesi vun den neie Charakteren an den Ash ass erëm do. Ja. They brought him back. Voilà, äh, dat war och, war, dat war leider geleakt ginn, ne? Dat war e bësse schued, ne? Ja, dat war schued. Mee, äh, ah, ech waarden, ech ginn e bësse méi no vir. And heroes from all Ah, the voilà. KOF sagas return for KOF 15! Ah, ass dat do, dat ass alle gutt. Ech fannen dat cool, datt si dat e bësse sou acknowledgen, weess de? Dat ass, äh. Ja, ja, ja. Natierlech muss een och wëssen, datt wann ee KOF 14 gespillt huet, datt ee weess, datt den Ash erëm do ass. Ja, ja, u sech schonn. Da kënnt elo. The Hood. The Hood, dat hat se eis ni gewisen mat deene Character Trailers. An mir gesinn hei de Character Select Screen. Si wéi vill Spill, wéi vill Charaktere mir hunn an wéi et ausgesäit. An ech fannen, et gesäit stiléiert aus. Gesäit wierklech aus wéi eng Show oder wéi en Event an alles. Äh, Ja, an ech d'Faarwe gesinn- gefale mir an alles. Dat ass wierklech gutt. D'Presentation ganz gutt. Ech gesi weess, mir hate virdru geschwat vun den 39 Charakteren. Ech mengen, dat ass nach een Team, wou, wou kee weess, wou se sinn. Mir hunn nach, also wou kee weess, wien dran ass. An Ja. méi uewen, wann een do gesäit, wou d'Maus hiweist, ne, ähm, ass héchstwahrscheinlech DLC. Dat heescht, och wann 39 Charakteren fir verschidde Leit ze wéineg ass, herno kommen DLC-Charakteren. An hei gesinn ech 3, 6, 9, 12, 12 plus schonn 51 Charaktere, gell? Ja, ja, dat heescht, 52 nach äh, mat deem, mat deem klengen, wat héchstwahrscheinlech de Boss ass, menger Meenung no. Dat Ja. heescht, äh, 52 Charaktere schonn no, no der Dat ass éischter genuch. Season ass méi wéi genuch bei King of Fighters. Dat ass sécher. Ja, äh, Jo, 3 w 3, ne? De Classic. Order Select hunn ech mega gär. Ah, voilà, elo mer eis elo mer eis eis Mechanics a mir gesinn hei déi allerneitst Mechanic, dat wat si wat mir elo virun virdrun ëmmer ëmmer Focus Attack genannt hunn, dat ass elo de Shatter Strike. Ja. A mir gesinn, dat ass en Armored Move, deen wéi gesot Armor huet an dann deemno wéi äre Géigner an engem Crumble State mécht, respektiv en Wall Bounce hikritt wann wann der wann der en Anti-Air domat maacht. An dat gesäit wierklech gutt aus. Ja, ech hunn wierklech gär, dass de puer Méiglechkeeten hues, ne, Crumble State Ja. oder Wall Bounce, dat heescht du hues Méiglechkeete fir aner Komboen. Ma dat ass eng defensiv Mechanik, déi se wierklech hei promoten. Dat fannen ech ëmmer gutt, well Ja. defensiv Mechanics si menger Meenung no, menger Meenung no just e bësse méi Hype wéi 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 aggressiver, mee. Jo, jo, an wéi gesot, méi Méiglechkeeten, ne. De Kopf war ëmmer e bësse méi esou, voilà, wat méi Méiglechkeeten, wat besser. Du hues du scho Rolls, CDs, Throws sinn e bëssen aneschters, ne, an an hei ebe lo nach Spréng sinn och aneschters Ja, natierlech. voilà, dat heescht. Ja, ja, ja. An dat nächst ass Max Mode. Ah, wat, ech hat gemeet. Ja. Max Mode. Voilà, et sinn zwou Zorte vun Max Mode, eng Kéier eng Raw Activation an eng Kéier währenddeems de eng Combo hues, dat ass de Max Mode Quick wéi se da soen. Keng grouss Neiegkeet par rapport zu 14, just et kascht zwou Bars An de Max Mode Quick, normalerweis wa mer wa mer de Video gesinn, gëtt der manner Max Mode Zäit, soll mer et esou soen. Mm. Mir gesinn den Maiten Kun, also de Männchen op der rietser Säit, huet manner Zäit, ma jo gesinn, dass déi Mofen, déi rosanen, äh, währenddeems awer Shunhei elo den Männchen aus der vun der lénker Säit natierlech, wann een normal aktivéiert, kritt e vill méi laang Bar, wou een da ka Ja, vill méi et hänkt awer och Saachen vun der Positioun of, ne? Ech mengen, wann s de leschte Ja, Charakter bass, ja, kriss wenn de dat esou méi. ass wéi okay. Ja. An äh, an ech fannen äh, ass gutt, datt se getrennt sinn, Max Ja. Mode. Dat war fréier net esou. Äh, an ech hunn héieren, wann s de Raw Max Mode hues, kriss de méi Damage an esou weider. Dat heescht, huet awer och e klenge Virdeel. Quick Max Mode dat zum Beispill net, mee dofir kanns de awer deng Combo extenden. Déi Leit, déi Guilty Gear gewinnt sinn, dat ass Roman Cancel Quick Max Mode, dat ass carrément dat. E bleift och esou stoen. Äh, dat heescht, huet ee genuch Zäit fir do ze reagéieren, ne. Well beim Quick Max, gell, se bleift kuerz stoen. Da kënnt Rush Combos, dat sinn Auto Combos, einfach Combo gemeet mat einfach simple Button Presses, sou wéi hee gesot huet. Bah, ech hat elo den Toun ewech gemaach, ech kann awer nach eng Kéier weisen. Execute Rush Combos with simple button presses. Voilà, wéi simple Button Presses, dat heescht wann esou war wéi um Fighters 14, dann voilà, krut een einfach eng Combo mat Knäppcher drécken. Hei kanns de awer den Ending vum Combo änneren, je nodeems wéi eng Directions de Dat ass dat ass dat wat nei ass, wat ech och gutt fannen, do huet e bësse méi eng Variatioun. Natierlech rentéiert sech héchstwahrscheinlech méi spéit léiwer ëm déi richteg Komboen ze maachen, déi maachen héchstwahrscheinlech méi Damage, mee dann. Ëmmer de Classic, ne? Ja. EX Special Move, Super Special Moves, Max Super Special Move, dat sinn déi natierlech déi eng Bar kaschten, déi aner Max Zwee Bars an sinn méi spéit och Climax. Déi kascht dann 3 ja. Voilà, do huet sech net vill geännert. Dat eenzegt wat geännert ass, ass dass elo EX Moves outside of Max Mode huet. Dat heescht elo brauchs du kee Max Mode fir EX Moves ze maachen an EX Moves si vill méi staark Versioune vun den Special Moves Ja. wéi bei Street Fighter, just nach méi. Ech fannen ech fannen bei KOF si se vill méi staark nach. Ja. Äh, an äh, dat gëtt bestimmt gëtt erëm méi Variatioun, méi äh, Méi crazy Situations, voilà, voilà, maan ech lo en EX Move oder halen ech meng Bar, maan ech lo Max Mode, maan ech lo Shatter Strike, ne, dat heescht du hues vum Mechanics hier sinn ech zimlech zimlech frou. Dat eenzegt wou ech e bësse soen, hm ok, ech gesinn de Raw Max Mode seng Utilitéit net esou richteg, mee dat muss ee kucken, vläit muss ech kucken wéi vill Damage Boost de kriss, wann wierklech den Damage Boost gierlos grouss ass, gell, dann kann ech mer dat gutt virstellen. Am Moment gesinn ech awer och einfach nëmmen EX Moves. Als, als ja. Alternativ. Mee bon, gesi mer dann. Mee äh, wéi gesot, vum Mechanics hier och ziemlech, ziemlech Hype. Ja. Story. Wou ech mer dann och mengen, dat si e Story Mode hu wéi bei Mortal Kombat héchstwahrscheinlech, wou dann wou dann eng eng duerchgehend Story hues, déi oder ass et Arcade Mode, dat wësse mer net. Ja. Gesäit gutt aus. Bestëmmt besser wéi elo KOF 14. Jo, kann ech mer virstellen. So gesäit scho sou aus. Ja. Awer sou ass e bësse méi hell wéinstens. Jo, do freeën ech mech einfach carrément, well d'Geschicht vu KOF ass ëmmer, ass ëmmer cool, ass ëmmer a Sagas agedeelt. Hei hu mer elo déi nächst Saga. Shun'ei Protagonist an jo, ech freeë mech einfach. Ech sinn och frou, wann wann et esou ass wéi bei Guilty Gear, wou s du einfach nëmme kanns kucken. Ech hätt léiwer gespillt, ne, mee voilà. Muss mal kucken. The magic word. You said it. Voilà, dat do. Dat do, dat ass, dat ass fir mech den Deel, dat sold it for me, gell. Ganz net just okay, zeréck da gesinn gesi mer ah, ja, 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 ja. Ech, ech wollt Party Mode weisen mee bon. Ja, ass okay. Dat. Mee dat ass dat do hein. Also esou vill Modien. Natierlech e Fighting Game huet soss net mega vill, also et kann ee sou eppes hunn wéi Tekken Force an esou weider ne, mee dat wichtegst wat wat e Fighting Game brauch ass do. Ranked Match, Casual Match, Room Match, héchstwahrscheinlech zu puer an enger Room an gläichzäiteg kënne spillen, dat ass och mega gutt. Online Training ass fir mech gierlos wichteg, zemools wann Ufänger bei eis an der FGC kommen. Heiansdo ass et méi einfach einfach Online Training ze maachen, wéi einfach direkt e Match ze maachen. Replay, Leaderboards an esou weider, dat ass alles Standard. Wéi gesot Versus uewen, Story, Training ass ok. An dann Tutorial Mode, DJ Station, Mission Gallery, also du hues vill ze dinn, dat ass full package, dat ass sécher. Plus äh, muss auch bedenken mat 39 Charakteren, dat heescht och Ja. äh, fir Trials wous de halt mat 39 Charakter wous de kann muss kanns maachen an alles. Dat heescht äh, ech fannen dat wierklech mega gutt, dass Ja, se da an esou vill huet. an 5 äh, 52 hat mer gesot kommen derbäi ne also Ja, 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 5 ja. Stéck. En plus gesi mer hei lo verschidde Saachen. Voilà, Party Versus ass zum Beispill net gewise ginn, ne, Ja. mee deen ass ech mengen am Online-Modus dran, ne? Äh, an dat ass mega gutt. An Draft Versus d'selwecht. Ja, dat heescht Party Mode ass e Modus wou 6 Leit spillen, jiddweree kontrolléiert ee Charakter, dat heescht dat ass 3 w 3 mee 6 Leit, dat heescht eng zwee Teams vun 3 déi sech affrontéieren an ass fir mech den de Fun Mode gell carrément voilà voilà ech wëll och gutt fir Leit déi nëmmen ee Charakter wëlle léieren, déi soen voilà ech wëll keng zwee keng 3 an engem Coup. Party Mode mat Kollegen, 6 Stéck hunn deen, ne, soss wéi gesot Discord an esou weider, dat ass alles guer kee Problem. An dat geet dann. Ech ech ka mer virstellen, kann een dono gutt Owenter domat maachen, ne, soll awer maachen Party Mode Owend Fighters, wien ass dobäi, ne? Draft ass fir mech ganz gutt, dat ass e Modus fir, voilà, wann een e Charakter wielt, kann dee Charakter net méi gewielt ginn. Dat heescht et evitéiert e bësse sou Mirror Matches oder evitéiert, dass Top Tiers ëmmer gewielt ginn. Dat ass zimmlech interessant fir méi High Level dann deen Ament fannen ech, fir Ufänger vläit e bësse manner, ausser bon mee voilà. Dat heescht wéi gesot an deem wann ech dat nëmme gesinn, ech fannen mat KOF kann ee sou vill Zorte vun Turnéiere maache gell. Draft, Party, Single versus, Team versus, also alles ass do gell. Dat heescht dat mécht mech och wierklech mega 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 hype. Jo, och do ebe grouss Possibilitéiten. Ja. Online Training, wéi gesot, wichteg. Trials gesi mer hei. Classic. Ganz einfach. Ech hoffe, si méi schwéier wéi 14. Ja. Voilà, do ass och en Anime. Doten ass och Fannen ech baff kriss einfach fucking Anime gell also voilà. Du muss, du muss net onbedéngt dee kréien weess de, mee si ginn der en einfach. Dat ja, an danach, an danach vun deem deen déi al Fatal Furies gemeet huet. Ja voilà. Fir Masami Obari. They care, they care, weess de, voilà. Ech fannen dat wierklech stiléiert. Ech fannen mega cool. An gesäit mega cool aus, mega cool. Ja, ja. Voilà. The newly added Dat, dat An do, dat do. dat do! features over 300 hit SNK songs focused on the KOF series. Put on your favorite track while you bust some heads. Also 300! Also SNK, net nëmmen King of Fighters, mee SNK am grosse Ganzen huet esou gäil Lidder. An ech gesinn, du hues net nëmme King of Fighters, du hues Neo Geo hei, du hues Samsho, du hues Metal Slug. Du kanns, du kanns elo an engem Sta an engem Stage mat Metal Slug Musik kanns du KOF spillen. Ech fannen dat mega. Also dat ass eppes wat vläit Leit déi déi d'Lidder net kennen oder sou, soen se, oh bon, mee 300 Lidder wou ee ka wielen. Schon am mega. E bësse wéi Jukebox bei äh, PlayStation Tekken, Tekken 7. Ech och mega fonnt an dat dote man se elo fir KOF, das voilà. Ja, ech fand, ech fand jo och gutt äh, bei Tekken war et just fir PlayStation war dat, ne? Mee hei ass wierklech fir all Plattformen, dat fand ech mega mega korrekt. Dat heescht äh, Ja, ja. ja, dat ass eppes och erëm och erëm eppes wat elo net forcément liewenswichteg ass, mee Awer ëmmer eng gäil, Mee et gëtt der, et eng gäil gëtt, Feature ass. ja, et gëtt der dee Content an an et gëtt der wierklech esou à la voilà, they, they care about their game, déi wëssen, datt datt d'Leit d'Lidder gären hunn, also kréie se, weess de, si si Et ginn sinn och dat, wéi wat d'Leit gesot, wëllen. jo, et sinn och wéi gesot vill, also et kann och soen, datt Guilty Gear dat och huet, ne, also mat deene kanns de och mat den ale Jo, Lidder jo, jo, iwwerall jo, spillen. alleng, jo. An mee ech fannen dat wierklech gutt, well du hues och ganz vill Fans, déi dat awer wierklech och och fir d'Musek alleng och schonn Jo, jo, jo. SNK-Fans sinn, vun dohier. Ech mengen, et ass nëmmen richteg, datt se dat maachen. Ah ja. Ah, sinn se, weisen se nach alle hir Supers. Super Brand. Wéi gesäit gutt aus. Ja, dat muss man echt soen. Ist de Bëssen alt wéi de 14 ausgesinn huet, mee de 15. Ja. Step the game up. Ech fand. Warte. Artstyle ass mega. Artstyle fand ech mega. Unique, weess de, wa. Dat do ass Box Art hei. OD as fuck, gell, vergiess et. Box Art, dat do, dat ass grandios, ja. Releases February 17th, 2022. Net esou laang, ne? Ginn an The d'Kühlkammer. deluxe edition comes with a DLC pass that contains An mir gesinn six och hei Post-Launch Support, ne, mat DLC-Charakteren, déi vorprogramméiert sinn. Natierlech ass dat elo eng gutt Saach, ass dat eng schlecht Saach. Normalerweis all Fighting Game mécht dat elo. Ech weess, datt si awer schonn elo annoncéieren, wou s du wou s du scho e puer Leit, déi soen, hm. Ach do, mir gesinn hei, dat fannen ech och ganz gutt, datt s de Team-DLCs hues. Do kommen ëmmer 3 Leit, ech géif soe gläichzäiteg. Dat muss mer elo e bësse kucken, mee ech mengen, ne. An ech fannen dat mega, wéi gesot, do kann een och wierklech ganz gutt mat den Teams erëm spillen. Dat heescht, et kann een einfach egal wéi eng Charakteren dra maachen, mee et muss e bëssen eng gewësse Logik hunn, ne, soll er deen ass mat deem am Team dran. An wéi gesot, ech fannen dat ass eng gutt Saach, ne. Ech menge vill Leit soe vläit, oh nee, DLC schonn am Ufank, ne ne ne. E Fighting Game kritt ëmmer Charakteren als DLC an dat ass u sech interessant fir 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 d'Spiller. Dat gëtt ëmmer eng nei eng also e frësche Charakter fir ze léieren, frësche Matchup, et it keeps the the game fresh, ne, et ass dat e bësse, voilà, dofir. Jo, e bëssen dat och dofir. Mir gesinn och hei de Pre-Order Bonus, ne, fir PlayStation 5, 4 an fir Xbox Series hu mer 3 Deeg éischter kann ee spillen, fir Valentinsdag, dat heescht wann der bis dohinner kee Valen, kee, kee Valentin hutt, oder wéinstens de Koffer da spillen. Voilà, Koffer ass mäi Valentin, dat ass. Ja, voilà. Äh, bon, ech wäert sécherlech pre-orderen, ech, ech wäert op alles hunn, ne. Wat mer virdrun och gesot haten, mir haten dat net gesot, mee et kënnt op alles eraus, ausser op d'Switch, ne. Ja, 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 mat gesinn. Äh, 17. Februar, voilà, tipptopp. An da kënnt nach eppes Klenges. Early purchases include the Dat do. DLC costume Garo, Mark of the Garo. Wolves Terry. Additionally, digital only purchases include the Am meng DLC Leona costume ass et. Classic Leona. Nee, steet dem Rod seng Leona, net Classic Voilà, Leona. okay. Voilà, dat do ass och, wéi gesot, also den, den Terry, wann ech kuerz erëm zeréckginn, äh, voilà, do. Äh, jo, ech, ech kafe mer den Dreck, gell, also. Äh, ech hätt hie souwisou ëmmer léiwer, den Garou Terry, wéi par rapport zum Classic Terry, dat heescht, voilà. An äh, ech weess och, datt s du äh, Classic Leona vill léiwer hues wéi äh, Ja. modern Leona, dat heescht, äh, voilà. Geet mir net wëssen, also hei ma ma mol déi zwee Lëtzebuerger Ja. Froen. An ech hoffen, datt aner Charakteren och Kostümer kréien, dat wier, dat, dat wier cool, well dat ass eppes, wat e bësse gefeelt huet am 14 an voilà. Och e bëssen am Sam Show huet dat gefeelt an ech hoffen, datt dat eben am King of Fighters e bësse méi oft gemeet. Mee voilà, dat ass, dat sinn eis, ass e klenge Breakdown vum KOF-Trailer. Ech wollt dat einfach maachen, well voilà, ech, ech kann, ech si sou hyped fir dat. Ja, ech freeë mech och. Mir wollten e klenge, wéi gesot, e klenge Breakdown maache vun de, vun de System Mechanics, vun de Charakteren, wéi dat ausgesäit. Vläicht sidd der och e bëssen op Geschmack komm fir dat, ne? Ech mengen, dat ass, Ja. Gesäit, gesäit wierklech gutt aus. Mir wëssen dat och King of Fighters hei zu Lëtzebuerg e ganz wichtegt Spill ass. Ja. Well mer et eis erlaabt huet an Europa e bëssen eis e bësse Fouss ze faassen, soll mer et esou soen. An ganz vill Leit erwaarden dat och. Also ganz vill Leit fänken mam 15 un. Dofir ech hoffen, datt dat, datt mir dat e bësse schmackhaft gemaach hunn. An mir hunn eng gutt Rivalitéit mat deenen Däitschen och, wëss de, dat Ja, dat och, dat och. Voilà. Jo. Shatter Expectation, yeah, you surely did. Also fir mech emol. An, An das, an das ass net fäerdeg. Mir kréien nach méi Charakteren an och méi Informatiounen. Déi nächst Informatioun ass während Tokyo Game Show den 30. September. Dat heescht. Ah ja, ja, do freeën ech mech och. Do kucke mer och. Vläicht maache mer do och e klenge Breakdown, wie weess. Deemno wéi, deemno wéi. Voilà. Äh, soss, wat haalt Där dovun, wann Der dat nogekuckt hutt? Wat, op wat freet Dir Äech am meeschten? Fannt Der et gutt, fannt Der et schlecht? Sot Der, nee, nee, ech wëll, ech wëll léiwer net KOF, ech wëll, ech wëll awer KOF spillen, ech gesi keng Zäit fir KOF ze spillen. Dat heescht, sot mer einfach Är, Är Kommentaren. Jo. Ja. Spill mat, da. Allez, ciao, ciao. Bis denne.